Is mis Éilí Scammell agus is mis Managers Project son Plana Nàiseanta na Halba. Canis chavód chut sé inbhe is cínteach a bí oicrí a gopurlein turas na gá a chavód chut sé am sé inbhe han. Sé bhí ionnsachadh Plana Gaelic gus ruchgan cuineamhlach cearste a bhorseachad do bhéine gusáireachta Buidhnean Com-pàirteach son saoinichin is bhilsí an eile agus na ruchgan sin a bhrosnachadh. Well, ha réad an gnìomh, suringa bhí go maith furiste cámanan ha thuúlairt riain písa fat go maith furisteí làrach cuideachadh Plana gusáireachta ma haid go maith folaseach sa crú bhéarla achcha. So bhí sin céitid túsanneach tríal mapicin ionnsachadh dhéanamh mar há agus farabhile imachí brín sa cóirsneach. Go bhfuil é de chleachcadh agus go bhfuil é d'éicinn. Chanis go bhfuil dá dhúla naching hiatar sé bhí fiachanú mínichu ga dúine dícho cudromach há a bhí ionnsachadh Plana hiatdul amach gona bhí díreach céit an fachglúir gnìomh clachú Google Translate mar ha tachirste gámanan gnìomh bí merach ganúh is an nachguh gusáireachta fiús ma han Plana ach go cearst ach nuair sin hat chur léit fáilte go gnìomh mar sin bealamh agus han Plana a gatharachuh is gá an fáilte go ach chanéalaíod sin an acharachuh sin a dhéanú is cha dúra de dhearbh an camar sin. So suring an grammar dul go túr cear cuideach. Agus an dúlan eile sé nuair a hasin táirste Plana do gainn son saoinichin íorí pròiseactan gus déanú cínteach na chiilméireach gan na nachguh ag am printigh agus sin farabhfuil na American na nachguh díreach sa ha iad a clúbhúlach na saoinichin sa mar heiltead an deirbh bí na American sin na nachguh na saoinichin agus fé sin dul arás. Go tríoch na há tachars bí saoinichin úra dul suas agus bí gearan van fóblach ó ha merach góslach mór seo bla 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 córainn seo bla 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 agus sé is gas nach do rain het deirbh get bhí sinna freineach daine sinna dhéanú ha cuideachtaí bhúin ha fíorha pròiseactan agus cuideile ha sin hásta trí. Canin stocha gré in stordata ha stordata againn a làrach-lìn le còrr is 4,000 Plana inis agus a sin foscailte do gine san bí clachguh dhéibh sibh na cruúthain Gaelic agus dhéibh sibh fíosrachuh ionnsachadh mi dhéana na hinneamán cuideach agus a réir dé haun bechan bharach fíosrachuh cuideach a cámanan. An fuid mí gra an dóid ha daine eile déala chuig le Plana díreach mar a thuairt mín dúla na hacinn le daine míthug sé heic daine décho cudromach sa hae a bhí ionnsachadh na Plana agus go cudromach sa hae deirbh i dhéanú saoinichins mar sin ar so sin anna dóid sé dáú tá sin. Saoinichin dáchan noch cearst bheith alafa. Far a bhfuil imimeí, féime mí sin ará or cha bhí sin deanú Plana Gaelic úr amacha Plana
ag na chéal céilir sé Gaellig an na dóid chóiricin. Oh, well, bhín coinnichidh as gan sé inam bain na hain agus saon an sireach fiorsta ha tú is ahol agus sé brai còrr chrain bhealagainn ahead agus sé man ró hain roch agus ha mé jokes man sé go bhfuil a léon sin noch is gas go bhfuil a bhain a gnìomh istí an còrr. Han còrr uamh so chéad mór agus bolaseach nar ha gaicin haideoch gra wow. Chaneal se féicin an beann ha se féicin an còrr ha cho mór agus an a dóid sé han bain na chaneal an bain cho cudromach rí sé còrr agus am is sin a léon sin.